Suasana prosesi mesucian Ida Betara ring Pura Mrajapati, Desa Adat Gulingan. Tuh. Sangat ramai dan prosesi masih di jeroan Pura Mrajapati, Ida Sesuunan, sami jagat Gulingan sareng Ida Sesuunan ring Pura Singgih Sanur. Rahayu sareng sami. Sampai jam berapa kira-kira niki? Niki jam 12 jebos. Oke. Jam 1. Kan niki, kan rawuh. Mesucian ring di jeroan. Oh, jeroan niki. Oke. Ini peyogan. Oke. Ya. Terus, kita menyarapi. Kénten, tiang korepan, nggih. Oh, korepan. Nggih. Niki wénten tiang, mbah tiang ngentén mriki, Pak Duara nika. Pak, lawan Sanur. Oh, Sanur. Oh, saking Sanur. Sanur. Ten tiang saking mriki nika. Susunan ring Pura Sing. Sanur, nggih. Ring Pura Maspati. Oke. Peyogan. Bagus balen. Kauripan kan? Nggih. Dija Kauripan? Kauripan Duka. Oh, Tabanan? Nggih. Tabanan Biantu. Nggih, Bos, ampun kénten padam kénten telepon. Nggih. Oke. Kontak. Nggih. Angin-anginnya, angin tau. Misi tedun niki mari, mari, Bang. Tau, tedun. Oh, di jero tuni nggih. Tuni kan. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Apa itu yang dari meninggal? Saking di, iki wae, saking Sanur. Kalih Banjar. Oh, kalih Banjar, kan? Maksan, Maksan. Kalih Banjar. Saya paling ngajak. Tahan. Oh, kalih Banjar berarti, nyungsung ring Ida. Iya, betul. Malih mawesbet ritatkala sampun padem lampu puniki, Ida Yogan Ida sampun kakawitin. Titiang nunas sampunang kadi atur titiang menawi sané wénten sané anyar. Ape titiang nunas selem utawi pademan. Kaping tiga, sampunang ngenyetan lanjaran, sampun malanjar, ya, menawi wénten asep ngiring ngrastiti sareng-sareng. Inggih, sapunika kadi céréwét matur kirang langkung taler nunas pangampura. Oke. Oh, Ingat, jangan berpencar, berpencar jangan berpencar. Kajeng, kajeng, ke depan. Kajeng, kajeng. Kajeng, kajeng, kajeng. Iya, iya. Jadi dua top sudah. Bagus belakang. Lucu. Lucu dah. Bisa jan. Wih, dong enggak? Oh, viral. Pak, ampun, Pak, jangan, Pak. Belum, jangan, Pak. Saru. Terus masuk. Sekali lagi, ya. Gulingan. Itu Sunan Sanur. Sunan Sanur. Iya, sama. Itu ngapa? Kuripan, ya. Kuripan. Iya. Tabanan? Iya. Ngali, ngali. Hendra. Chandra. Chandra. Nah. Urusannya bareng ya. Hah? Ada yang bisa. Saya bisa. Hidup. Apa tadinya jalan, Ra? Oh. Ada Sabtu. Sabtu jadi hari Selasa, lu deh. Bin mani, bin mani, bin mani Jumat, Sabtu tuh lu. Bin mani Jumat, Sabtu. Sabtu, Rabu, Kamis, Jumat. Susunan sami apa berarti ya? Jabo lagi ya, Jabo Tengah. Grup yang larang. Ya? Grup yang larang. Ayo, di kéné wis sana, bro, di IG gitu. Terus ada grupnya? Ada grup di WA? Ada grup, ada grup WA ada? 08. 08. 847. 847. 161. 161. 008. 28. 28. Contoh lagi. Yang lah, nyambung nih, Ra. Ini, Jo. Pak Duara, Kak, Pak Duara. Itu kan istriné besok ya, Ibu Mbak Mah. Ampun, ampun, Kak. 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 Kenal, kenal Kak, kan, tapi saya tawang. Oke, ya. Masih Tabanan sih. Tapi enggak. Mas, Tabanan sama kan. Pasti, oh. Rumah ibu nih. Rumah ibu ini dah. Coba antar. Gope. Aduh, gope. Nah, rekam. Aduh. Ijo, ijo. Ini apa? Ini apa? Kiri. Bilang kebel, kebel. Udah kebel isi. Suci tidak ada. Wih, belum tuh ini. Baik, semua sapunika niki acara ngorehan ring Pura Dalem Gedé Bulengan di ring Pura Prajapati. Jadi sih. Ini, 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 ini. Jawa ini lampu tuh. Weh. Weh, Let. Oh. Let. Oh. Let. Ini lampu wae naik-naik. Iya, lucu, Let.